Mathais tshooj 14. Luag txiav Yauhas caj dab. Lub sij hawm ntawd Helauj tus uas kav lub xeev Kalilais hnov txog Yexus lub moo, nws txawm qhia rau nws cov nom tswv hais tias, Tus no yeej yog Yauhas, tus uas muab neeg ua kev cai raus dej, sawv hauv qhov tuag rov los lawm, nws thiaj ua tau tej txuj ci tseem ceeb no. Rau qhov Helauj tau txib neeg mus ntes Yauhas khi thiab coj nws mus kaw rau hauv tsev loj cub. Helauj ua li ntawd twb yog Helauj yuav Helaudias uas yog Helauj tus kwv Filis tus poj niam. Rau qhov Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej hais rau Helauj hais tias, Qhov uas koj yuav Helaudias ua koj poj niam txhaum kev cai lawm. Helauj xav tua Yauhas, tiam sis nws ntshai cov Yudais, rau qhov sawv daws paub tseeb hais tias Yauhas yog ib tug cev Vajtswv lus. Hnub uas luag nco txog Helauj hnub yub, Helaudias tus ntxhais los seev cev rau sawv daws saib, Helauj txaus siab heev. Helauj cog lus rau tus ntxhais hais tias, Yog koj thov yam twg, kuv yuav muab yam ntawd rau koj. Tus ntxhais txawm mus thov Helauj raws li nws niam qhia rau nws lawm hais tias, Koj cia li muab Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej lub taub hau txiav tso rau hauv lub phaj nqa los rau kuv ntawm no. Vaj ntxwv nyuaj siab kawg li, tiam sis nws tau cog lus tab meeg sawv daws lawm, nws thiaj ua raws li tus ntxhais thov. Ces nws txawm txib neeg mus txiav Yauhas caj dab hauv tsev loj cuj. Lawv muab Yauhas lub taub hau tso rau hauv lub phaj nqa los rau tus ntxhais. Ces tus ntxhais nqa mus rau nws niam. Yauhas cov thwj tim txawm tuaj muab Yauhas lub cev coj mus faus lawm, thiab lawv mus qhia tej no rau Yexus paub. Yexus muab mov rau 5000 leej noj. Thaum Yexus hnov hais tias Yauhas tuag lawm, Yexus tib leeg txawm caij nkoj tawm qhov chaw ntawd mus rau ib qho chaw uas tsis muaj neeg. Thaum sawv daws hnov hais tias Yexus mus rau qhov chaw ntawd lawm, lawv txawm tawm hauv lawv tej nroog taug ntug dej caum Yexus qab mus. Thaum Yexus tawm hauv lub nkoj los, nws pom muaj neeg coob coob, nws hlub lawv thiab nws kho lawv cov neeg muaj mob txhua tus zoo huv tib si. Thaum yuav tsaus ntuj, Yexus cov thwj tim los hais rau Yexus hais tias, Qhov no nyob deb nroog thiab twb lig lig lawm, thov koj kom sawv daws mus nrhiav mov tom tej zos noj. Yexus teb hais tias, Tsis txhob kom lawv mus, nej cia li muab mov rau lawv noj. Cov thwj tim teb hais tias, Peb tsuas muaj tsib lub ncuav thiab ob tug ntses xwb. Yexus hais tias, Cia li muab los rau kuv. Yexus kom sawv daws zaum ntawm tej nyom. Yexus muab tsib lub ncuav thiab ob tug ntses los, ces nws tsa qhov muag saib rau saum ntuj thiab ua Vajtswv tsaug, thiab muab cov ncuav ntais cev rau cov thwj tim thiab cov thwj tim coj mus faib rau sawv daws noj. Txhua tus puav leej tau noj tsau huv tib si. Cov thwj tim mus sau cov ncuav seem uas sawv daws noj tsis tas tau 12 tawb puv nkaus. Cov neeg uas noj mov hnub ntawd, cov txiv neej muaj kwv lam li 5000 leej, tsis suav cov poj niam thiab me nyuam. Yexus mus ko taw saum nplaim dej. Tom qab ntawd Yexus kom cov thwj tim nce mus rau hauv nkoj thiab caij hla hiav txwv ua ntej mus rau sab tim ub, ces Yexus txawm kom sawv daws rov mus tsev. Tom qab uas Yexus kom lawv mus tsev tas lawm, nws tib leeg nce mus thov Vajtswv pem roob. Thaum tsaus ntuj lawm, nws tseem nyob nws pem roob. Lub sij hawm ntawd cov thwj tim twb caij nkoj mus txog ib nrab dej lawm. Cua ntsawj tom hauv ntej tuaj ua rau dej ntas tej niag twv tuaj ntaus lub nkoj. Thaum 4 teev yuav kaj ntug, Yexus los ko taw saum nplaim dej los cuag cov thwj tim. Thaum lawv pom Yexus los ko taw saum nplaim dej, lawv ntshai kawg li thiab qw hais tias, Yog dab! Tam sim ntawd Yexus hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob poob siab, yog kuv ntag, tsis txhob ntshai. Petus hais tias, Tus Tswv, yog hais tias yog koj tiag, thov koj hais kom kuv mus tau saum nplaim dej tuaj cuag koj. Yexus teb hais tias, Cia li tuaj. Petus txawm tawm hauv lub nkoj mus ko taw saum nplaim dej mus cuag Yexus. Tiam sis thaum Petus pom cua ntsawj hlob hlob, nws ntshai kawg li, ces nws txawm tog zog rau hauv dej. Nws hu nrov nrov hais tias, Tus Tswv, thov koj pab kuv! Tam sim ntawd Yexus txawm cev loo tes mus tuav nkaus Petus thiab hais tias, Ua li cas koj kev ntseeg yuav tsawg ua luaj li? Ua li cas koj tsis cia siab? Thaum nkawd nce mus rau hauv lub nkoj, ces cua txawm tu. Cov thwj tim uas nyob hauv lub nkoj txawm txhos caug ntua hawm Yexus thiab hais tias, Koj yog Vajtswv tus Tub tiag. Yexus kho mob hauv Nkenexales. Yexus thiab nws cov thwj tim caij nkoj hla hiav txwv mus txog tim Nkenexales. Cov neeg uas nyob cheeb tsam ntawd paub hais tias yog Yexus, lawv txawm txib neeg mus qhia rau cov neeg uas nyob puag ncig cheeb tsam ntawd, ces lawv txawm coj tej neeg muaj mob tuaj cuag Yexus. Lawv thov Yexus hais tias cia lawv kov Yexus tw tsho xwb. Lawv txhua tus uas tau kov puav leej zoo huv tib si. Mathais tshooj 15. Cov yawg koob tej lus qhia. Tom qab ntawd muaj cov Falixais thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai qee leej tuaj nram lub nroog Yeluxalees tuaj cuag Yexus thiab nug hais tias, Ua li cas koj cov thwj tim tsis ua raws li tej kev cai uas peb cov yawg koob ib txwm qhia rau peb? Koj cov thwj tim tsis xub ntxuav tes raws li kev cai tso mam li noj mov. Yexus teb hais tias, Ua li cas nej ua raws li tej kev cai, tiam sis nej tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia? Vajtswv hais tias, Koj yuav tsum hwm koj niam koj txiv, thiab hais tias, Yog leej twg cem nws niam nws txiv, yuav tsum muab tus ntawd tua pov tseg. Tiam sis nej qhia hais tias, yog leej twg muaj ib yam dab tsi uas yuav pab tau nws niam nws txiv, tiam sis nws hais tias, Kuv twb muab rau Vajtswv lawm, tsis tas tus ntawd yuav hwm nws niam hwm nws txiv lawm. Qhov uas nej ua li nej tej kev cai qhia, yog nej ua saib tsis taus Vajtswv txoj lus. Cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus. Qhov uas Yaxayas tus uas cev Vajtswv lus tau hais txog nej yeej muaj tseeb tiag. Vajtswv hais tias, Cov neeg no lub ncauj hwm kuv, tiam sis lawv lub siab tsis npuab kuv. Qhov uas lawv pe hawm kuv tsis muaj nqis li, rau qhov lawv muab neeg tej kev cai los qhia ib yam li tej kev cai ntawd yog kuv tej kev cai. Ua rau neeg ua txhaum. Yexus hu cov neeg coob coob ntawd los cuag nws, thiab nws hais rau lawv hais tias, Nej ua tib zoo mloog kuv hais, nej thiaj to taub. Tsis yog yam uas mus rau hauv neeg lub qhov ncauj ua rau neeg ua txhaum, tiam sis yog tej uas tawm hauv neeg lub qhov ncauj los thiaj ua rau neeg ua txhaum xwb. Thaum ntawd cov thwj tim los hais rau Yexus hais tias, Koj tsis paub hais tias tej lus uas koj hais ntawd ua rau cov Falixais chim siab kawg li los? Yexus teb hais tias, Txhua tsob ntoo uas tsis yog kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj cog, yuav muab rho huv tib si pov tseg. Puas chawj lawm, lawv yog cov thawj coj uas coj cov dig muag, yog ib tug dig muag coj ib tug dig muag kev, ces nkawd yeej yuav poob qhov xwb. Petus hais tias, Thov koj txhais zaj lus piv txwv no rau peb. Yexus teb cov thwj tim hais tias, Nej tseem tsis to taub li lawv cov ntawd thiab los? Nej tsis paub hais tias yam uas mus ntawm neeg lub qhov ncauj mus rau hauv neeg lub plab, yam ntawd tawm dhau lawm xwb? Tiam sis tej lus uas neeg lub qhov ncauj hais yog tawm hauv neeg lub siab los. Tej lus ntawd ua rau neeg ua txhaum, rau qhov yam uas tawm hauv neeg lub siab los ua rau neeg ua phem tua neeg deev luag poj niam luag txiv, ua kev nkauj kev nraug, ua tub sab, hais lus dag thiab rhuav lwm tus ntsej muag. Tej no yog tej uas ua rau neeg ua txhaum, tiam sis qhov uas tsis ntxuav tes mam li noj mov yeej tsis ua rau neeg ua txhaum. Tus poj niam Kana-as kev ntseeg. Yexus tawm qhov ntawd mus rau pem cheeb tsam uas ze lub nroog Tiles thiab lub nroog Xidoos. Muaj ib tug poj niam uas yog neeg Kana-as nyob hauv cheeb tsam ntawd tuaj cuag Yexus thiab thov hais tias, Daviv tus tub, thov koj hlub kuv, kuv tus ntxhais raug dab ua rau nws txom nyem kawg li. Tiam sis Yexus tsis teb tus poj niam ntawd ib los li. Yexus cov thwj tim los cuag Yexus thiab hais tias, Koj kom nws khiav mus, rau qhov nws pheej raws peb qab thiab quaj thov li ntawd. Yexus teb hais tias, Vajtswv tsuas txib kuv los nrhiav cov Yixalayees uas yog pab yaj uas ploj lawm xwb. Thaum tus poj niam hnov li ntawd, nws txawm los txhos caug ntua ntawm Yexus ko taw thiab thov hais tias, Tus Tswv, thov koj pab kuv. Yexus teb hais tias, Tsis tsim nyog muab me nyuam tej mov pov rau tej dev noj. Tus poj niam ntawd teb hais tias, Yog los mas tus Tswv, tiam sis txawm yog tej dev los tseem tau noj tej mov seem uas poob saum tus Tswv lub rooj los thiab. Yexus teb tus poj niam ntawd hais tias, Koj yog ib tug poj niam uas muaj kev ntseeg heev, koj yeej yuav tau raws li koj thov. Ces lub sij hawm ntawd nws tus ntxhais txawm zoo lawm. Yexus kho ntau leej. Yexus tawm qhov ntawd rov los thiab taug ntug hiav txwv Kalilais mus rau pem roob thiab zaum. Muaj neeg coob coob tuaj cuag nws, lawv coj tej neeg uas qhuav tes qhuav taw, dig muag, ceg tawv, hais tsis tau lus thiab cov neeg uas muaj mob ntau leej tuaj tso rau ntawm Yexus ko taw, thiab Yexus kho lawv txhua tus zoo huv tib si. Thaum cov neeg sawv daws pom cov neeg uas hais tsis tau lus hais tau lus, tej neeg ceg tawv zoo thiab tej neeg qhuav tes qhuav taw mus tau kev, thiab tej neeg dig muag pom kev lawm, ces sawv daws xav tsis thoob thiab ua cov Yixalayees tus Vajtswv tsaug. Yexus pub mov rau 4000 leej noj. Yexus hu cov thwj tim los cuag nws thiab hais rau lawv hais tias, Kuv hlub cov neeg no, vim lawv tuaj nrog kuv nyob tau peb hnub, thiab nim no lawv tsis muaj dab tsi noj lawm. Kuv tsis xav cia lawv yoo tshaib li ntawd mus txog tsev tsam lawv tsaus muag ntog tom tej kev. Cov thwj tim nug Yexus hais tias, Ntawm no yog roob moj sab qhua xwb, peb yuav mus nrhiav mov qhov twg los kom txaus cov neeg no noj? Yexus nug cov thwj tim hais tias, Nej muaj pes tsawg lub ncuav? Lawv teb hais tias, Peb muaj xya lub ncuav thiab ob peb tug ntses me me xwb. Yexus hais kom sawv daws zaum hauv av, ces nws txawm muab xya lub ncuav thiab cov ntses ntawd los ua Vajtswv tsaug thiab muab ntais cev rau cov thwj tim. Cov thwj tim coj mus faib rau sawv daws noj, txhua tus puav leej tau noj tsau huv tib si. Cov thwj tim mus sau cov ncuav seem uas sawv daws noj tsis tas tau xya tawb puv nkaus. Cov neeg uas noj mov, cov txiv neej muaj 4000 leej, tsis suav cov poj niam thiab me nyuam. Thaum Yexus kom sawv daws rov mus tsev tas lawm, Yexus txawm nce nkoj mus rau tim cheeb tsam Makadas lawm.